Ti udah datai ka datai baru. Ya, betemu baru kitai dalam kasih Tuhan. Kali tu kitai deka belajar sama-sama ke pengawa ke dikereja bala murid-murid ke diasuh Tuhan Yesus, iya nya sida ke udah nitihka iya. Ti kitai macha dalam Bup Kudus, mayuh bala murid Tuhan Yesus. Tang ke dipilih iya nyadi rasul ke begulai enggau iya kin kitu semina 12 iku aja. Nyadi kitai deka belajarka pengawa ke diasuh Tuhan Yesus kereja sida iya. Aram kitai besampi dulu sebedau kitai macha Bup Kudus tu lalu belajarka ari jaku iya. Terima kasih Tuhan, kali baru kami datai ngagai Nuan. Sauk kami Roh Kudus, awakka kami ulih belematika pengawa Nuan enggau jaku Nuan sereta peneka Nuan. Tulung kami Tuhan, kami nemu ngena penemu kami empu, ngena penau, pemandai, pengelandik kami empu, kami enda ulih belematika jaku Nuan. Tang semina ulih pengasih Nuan nengah Roh Kudus. Nya alai kami minta Roh Kudus Nuan nyaup kami, awak kami mereti. Baik kami ti macha ditu, diatu Tuhan, baik kami ke ninga ke mega. Kami semua begunaka Roh Kudus Nuan nyereta kami belajar belematika jaku Nuan enggau pengawa enggau peneka Nuan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amin. Nah, dalam Matthew bagi sepuluh tu, iya nya pengawa sida 12 iku iya ke dikumbai rasul. Sida tu dipilih oleh Tuhan Jesus. Sida begulai enggau Tuhan Jesus siang enggau malam. Bertaun-taun Jesus muru antu, sida meda. Jesus nyumanka orang sakit, sida meda. Mayuh kereja nyelai dikereja Tuhan Jesus ba mua sida murid-murid iya. Udah iya ngayanka semua kuasa enggau kereja nyelai ngagai sida, iya ngasuh sida bejalai. Dalam Injil ke tuliska Matthew tu bagi kesepuluh berengkah ari ayat lima, ku iya, sida 12 iku nya diasuh Jesus bejalai lalu ku iya mesan sida enggau jaku, Kita anang bejalai ngagai menua bansa bukai, lalu anang mega tama ngagai nengeri Samaria. Ayat enam. Tang kita bejalai ngagai orang Israel ti baka bedus ti lenyau. Ayat tujuh. Angkat lalu meritaka jaku tu, Perintah serega nyau semak. Ayat lapan. Suman ke orang ti sakit, idupka orang ti udah mati, asuh tuchi orang ti sakit lan, lalu buru antu enggau nadai bebayar. Kita udah nyambut enggau nadai bebayar mega kita deka meri. Ayat semilan. Kita anang mai duit mas, pirak enggau engkeraju. Ayat sepuluh. Lebuh kita bejalai anang mai kambut ti dikena orang miskin tauka baju kena begari. Anang mai kasut tauka tungkat. Orang ti bekereja patut diberi utai ti dikena iya. Ayat lima ngagai ayat ke sepuluh tu dibacha kitai. Tugas ke diberi Tuhan Yesus ngagai sida murid-murid ke udah dilatih iya, udah diajar iya betaun-taun iya nya nusui pesan ngagai bansa Israel ti udah lenyau. Nyadi, bereti nya Tuhan tadi enda ngasuh nusui ngagai orang ke manah, orang ke enda tesat, tang ngagai orang ke lenyau baka bansa Israel. Nyadi enti nuan orang ke udah lenyau ari jalai Tuhan, nuan enda tau enda begunaka pesan Berita Manah, iya nya madahka Perintah serega nyau semak. Baka ti ba ayat dibacha kitai tadi, iya madahka Perintah serega udah semak. Ku iya, lebuh kita bejalai, kita ngiga bansa Israel ti baka bedus ti lenyau. Beritaka ngagai sida pasal Perintah serega nyau semak iya nya pesan ngesal ati. Nama pengawa diasuh sida agi? Asuh Tuhan Yesus agi, Suman ke orang ke sakit, idup ke orang ke udah mati, asuh tuchi orang ti sakit lan, buru antu enggau nadai bebayar, kita deka nyambut enggau nadai bebayar mega deka meri. Nah, tu pengawa sida murid-murid ke dikemendarka Tuhan Yesus nusui Berita Manah ngagai orang ke udah lenyau. orang ke bedosa, orang ke udah ngejang ari Tuhan. Iya enda ngiga orang ke semak enggau Tuhan. Tang ngiga orang ke ngejang udah jauh baka domba ke udah lenyau tepun tesat. Iya ngasuh nyumanka orang ke sakit, ngasuh ngidupka orang ke udah mati. Sigi tusah kitai deka ngidupka orang mati. Ti ba dunya ke diatu, ti nuan besampika orang mati, orang mati tak angkat idup baru. Ku aku, nadai siku orang ba ruai nya sigi lari orang kumbai orang antu nya. Engka nya kebuah Tuhan enda ngasuh besampika orang ke mati nya tadi. Nya kebuah kitai enda besampika orang ke mati. Tang kitai mina merekat, meransang bala orang ke ditinggalka orang ke udah mati. Ngaum orang ke ditinggalka orang ke udah mati. Au, iya enda ngasuh kitai besampika bangkai orang ke udah mati. Taja petu pengawa bala murid-murid iya. Mati maksud ditu orang ti mati ba semengat. Mati tegal nadai pengarap ke Tuhan. Ti kitai nitihka Ajar antu sitan, nitihka petara bula, petara ngapa, petara ke sembah daki ni kitai kelia, tentu kitai nya udah mati dipeda Tuhan. Tang lebuh kitai arapka Tuhan Jesus, kitai nya idup di dalam Tuhan. Amin. Nya reti pengawa ke mati. Nya alai iya ngasuh, Suman ke orang ke sakit, idup ke orang ke udah mati. Asuh tuchi orang ke sakit lan lalu buru antu enggau enda bebayar. Menyadi. Kadang-kadang kitai ngereja pengawa Tuhan. Ti antu lari lebuh kitai besampi dia orang meri kitai duit. Anang nerima. Laban Allah Taala udah meri kitai kuasa. Au. Nadai iya minta bayar. Lalu mega kitai muru antu kitai enda minta bayar. Nya kebuah kitai orang Kristian lebuh kitai besampi ke orang anang sekali-kali nyambut utai ke diberi orang madah kena malas berekat. Salah jaku nya. Ba pengetian kitai orang Kristian, kitai besampi ke orang sakit, orang gerai, puji Tuhan, Tuhan ngerai kia, ukai kitai ti ngerai. Amin. Lebuh kitai meri berekat enggau orang, ukai tegal kitai bisi, tang tegal Tuhan dah merekat kitai, kitai merekat ke orang enggau enda minta bunga, minta laba. Tu meh pengawa ke diasuh Tuhan Yesus kereja bala murid-murid iya. Au, semua pengawa dikereja kitai ti bejalai ke Berita Manah enda tau dibayar. Nama kebuah? Laban kitai mega nadai mayar ngagai Allah Taala, Iya ti ngemendarka kitai, Iya ti meri kuasa ngagai kitai, meri penau ngagai kitai ti ngasuh kitai bejalai. Nusui berita manah, ngerai ke orang sakit, muru antu, enggau apa lagi. Ha? Nuchi orang ke sakit lan. Kitai enda tau sekali-kali minta laban iya ke meri kitai pun iya enda minta. Kitai mega enda minta. Kitai diberi percuma, kitai meri berekat ngagai orang ke tesat nya mega percuma. Nya meh ati Tuhan ti bendar ngereja. Tu pengawa ke dikereja bala murid-murid ke diasuh Tuhan Yesus. Lebuh kita bejalai anak mai kambut ti dikena orang miskin, ku iya. Teka baju kena begari, anak mai kasut tauka tungkat. Iya enda ngasuh. Tang orang ti bekereja patut diberi utai dikena sida. Bereti tiap kali kitai mansang ngereja pengawa ke Tuhan, anang irau ke utai ke dikena kitai. Tiap utai ke dikena kitai tentu udah ditagaka Tuhan kediri empu, ukai ketegal kitai. Sapa-sapa tegal nya meh chara Tuhan enggau atur Tuhan empu lebuh kitai ngereja pengawa ke Tuhan sebaka iya ti ngasuh bala murid-murid iya bejalai ngerembaika berita manah ngiga orang ke bedosa ngesal ati. Nah lebuh kita datai di nengeri tau di tumpuk rumah ngiga orang ke deka nerima kita lalu diau enggau sida datai ngagai Maya kita angkat baru endur nya. Reti nya tadi enda tau angkat sebarang enti orang nya terbuka ati ngagai kitai. Kitai enda tau enda ngajar sida, memerekati sida enggau jaku Tuhan nyentuk ngagai maya kitai chukup kitai pulai. Au, endur kitai angkat endur nya. Tang lebuh kita tama ke dalam rumah, tabi orang nya Orang ti dalam rumah nya. Ya, kadang-kadang datai enda ngetuk pintu, enda nanya lalu rumah kita. Datai talu tu, kok kita ninga Injil? Anang baka nya. Kitai mesti ke meri tabi dulu, au, bekelala dulu enggau sida. Meri selamat pagi ti pagi, lemai beri selamat lemai ti malam beri selamat malam. Nama berita kita menyadi? Nadai salah kitai aku sanu-sanu ku kitai. Madah ngagai sida iya, Kitai besampi kitai ngereja tu. Enti Tuhan muka ati sida iya, kitai madahka diri, Aku bejalai ngagai kita, aku rinduka kita. Taja kita ukai kaban aku, tang diatu aku ngambu kita tu kaban aku. Nya alai aku mai berita manah ngagai kita iya nya pasal Jesus ku kitai. Enti iya nerima, puji Tuhan. Enti iya enda nerima, anang mega tusah ati. Au, kitai enda ulih mejal orang. Tang pengawa kitai iya ngerembaika berita manah. Enti orang ti dalam rumah nya nerima penatai kita, awakka tabi kita mengkang dia. Tang enti sida enda nerima kita, ambi pulai jaku pulai baru jaku tabi kita, ku iya. Enti orang enda nerima, ambi baru jaku tabi kita, ku iya. Ti dalam adat kitai Iban, kapa enda tinggal dia jaku tabi kitai. Kitai besampi awakka lebuh dudi hari iya ingatka jaku tabi nya agi tinggal dia. Tentu nya nyadi leka ti manah, benih ti manah negu ati iya siti maya iya deka ngiga nuan ila taja iya enda nerima nuan maya nya. Tuan-tuan Yesus madah, Ambi pulai jaku tabi nya enti iya enda nerima. Ati nya pengawa tu tegas Tuhan enda tau bemain-main. Au ti iya enggai nerima endai buah tang enti iya ka teruska. Au. Enti orang ti ba rumah nya di nengeri nya enda nerima tauka enda mendingka jaku ajar kita, angkat ari endur nya tesai keresik ari kaki kita, ku iya. Uh. Asai ke tusah amat laban tu. Tu orang meda pengok kitai baka nya. Kumbai orang tuyu kitai ngesai kaki keresik. Udah ga orang ngai nerima ngai meda kitai kesai ga keresik. Tang Nya ga chara Tuhan ngajar kitai, ngajar murid-murid Iya, ngambika kitai behati-ati ngereja pengawa ke Tuhan, ngerembaika Berita Manah. Sebaka ti kereja bala murid-murid ke diasuh Tuhan Jesus bejalai nusui Berita Manah. Kingatka tu, ku Jesus, lebuh hari ti pechara, Allah Taala deka lebih agi sinu ke orang di Sodom, di Sodom enggau Gomorah ari orang ke diau di nengeri nya. Mereti Tuhan ringat ngagai orang ke enda nerima Injil, enda nerima ajar pasal Tuhan Jesus Kristus. Lebuh kitai ngereja pengawa ke Tuhan tu, sigi kasar munyi penemu Tuhan enggau kitai. Enti orang enggai ninga ka jaku ti diajar ti dibai kitai, tang kitai besampi perechaya ngagai Tuhan, kitai ninggalka jaku tabi kitai ngagai sida, Kitai tau pulai enggau selamat. Siti hari, pengawa Tuhan bekereja ba ati sida. Sida tau ngiga kitai nyadika Tuhan. Alai kena kitai ngulung semua ayat tu, kitai termasuk nyadi ke murid Tuhan Jesus. Laban kitai dah nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan. Kitai mega patut bersaksi ke pengawa Tuhan, madahka berita manah pasal Tuhan Jesus. Perintah serega udah semak. Kitai ulih muru antu, Jesus meri kuasa. Kitai ulih besampi ke orang sakit, Tuhan Jesus meri kuasa. Semua nya ulih dikereja kitai magang sebaka ti diberi ngagai murid Tuhan Jesus. Tapi ingat, menyadi, dalam kitai ngereja tu, anang sekali kitai muji diri empu. Kitai patut muji ke Allah Taala ti meri kuasa ngagai kitai. Kitai enda dikemendarka minta nama-nama ngagai orang ke disampika kitai. Ti diberekatka kitai enggau jaku Tuhan. Laban Tuhan ti meri ngagai kitai pun percuma. Kitai mega meri ngagai orang percuma. Laban nya tuju ati Tuhan Yesus ngasuh murid-murid iya bejalai, kenya mega diatu iya ngasuh kitai bejalai. Ngambika mayuh agi bansa kitai diselamatka nengah Berita Manah iya nya Injil ke diberi Allah Taala Nengah Jesus Kristus Tuhan kitai. Dalam Matthew bagi keempat ayat empat, mensia enda ulih idup enggau ruti asi aja. Tang mensia ulih idup ngena leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala, iya nya Berita Injil ti nerangka baka ni Allah Taala ngelepaska kitai mensia ari ukum dosa. Keterubah orang Judah, udah nya orang bansa bukai ke iya. Baka ke dituliska Saint Paul ba surat Rom pasal satu ayat 16 enggau 17. Nya alai nuan enggau aku, siku di entara nya ke udah dilepas. Nya alai tugas nuan, pengawa nuan, sama enggau murid-murid 12 iku tu. Yesus deka nyereta kitai. Baka ke dituliska iya dalam Matthew bagi ke-28 din, berengkah ari ayat 18 sampai ngagai 20. Semua kuasa udah diberi ngagai Tuhan Yesus, lalu semua kuasa nya diberi ngagai nuan ti nyadika murid Tuhan Yesus diatu. Nuan deka bejalai ngajar Injil, ngajar sida ngasika pesan Tuhan, ngaga sida nyadi murid Tuhan. Maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Jesus madah, Iya seruan enggau kitai datai ke pengujung dunya. Nya alai berekati kitai ke ningaka jaku Tuhan. Orang-orang Kristian anang diau jenuh. Nuan ngereja pengawa ba dunya tu ke nuan empu, berekat nya nemu lenyau nemu bekarat. Nuan ngereja pengawa kitai ke ba dunya tu tegal nuan ka ketu ke nya. Tang ukai pengawa ti ngerembaika berita manah semua nya berekat nya enda tan lama. Tang ti nuan ngerembaika berita manah, baka ni utai ke dia pesan ke Jesus ngagai sida murid-murid iya, nuan deka nerima berekat ti meruan belama-lama iya. Ingat, Perintah serega nyau semak, ku Tuhan Jesus. Nya alai terima kasih jaku Tuhan kena meransang kitai malam tu. Ke diambi kitai ari Matthew bagi sepuluh ayat lima ngagai ke 15 tu. Tuhan merekati kitai semua. Kitai besampi. Ya Tuhan terima kasih ke jaku nuan kami nemu jaku nuan tu tusah kami ka bala mati. Tang kami percaya nengah Roh Kudus Tuhan. Tiap pending kami ti ninga ka jaku nuan malam tu ti nerima nuan nyadika Tuhan Juruselamat kami. Kami ka diberekatka. Kami deka diselamatka. Kami deka nyadika murid Nuan. Kami mega ngereja pengawa iya ti dikereja Nuan, ditesebut Nuan ngagai bala murid-murid Nuan tadi, Tuhan. Terima kasih Apai Serega, dalam nama Yesus. Amin.